Ta ta fala, N ta ta lê komentárius i é interesanti boi ti final pamodi sertamenti vai valer a pena, dakor? Nton, más uma vez, ben-vindu pa bo ki sa ta entra i vamos lá ver ken é ki ta ser primeru a entra nes live. Dja dura N ka faze live, mas stamos cá, stamos cá, stamos cá. La vie est belle, vai entrando, vai comentando. Uau! O que se passa aqui por ali? N ka sa ta odja. Uh, cadê você? Estás aqui? Bararara la bamba. É lá pessoal, nhos a fala, nhos comenta lá. Quem quiser comenta primeiro. Olha Daniel, Daniel, tudo bom? Salve, salve, salve Daniela, seja bem-vindo. Bata da fala, kuzê ki sta fladu pa la? Nu sta li na bate papu. Bate papu si sima nhos sabe, en prinsípiu ka ta tene nada di nun asuntu spesífiku. Uh, ta ba ta surji di akordu ku nhos reasons na komentárius, ka simé? Ok? Olá Spínola, salve, tudu ben? Seja ben-vinda tanbê. Nu tene tanbê Andrade ku nos. Novidadi di oji é kuzê? Novidadi oji é dumingu, dia sta kalmu, sta serenu, pur akazu. Uh, nes momentu inda ka sta txeu sol, ma mas a tardi nunka nu ka sabe, ka si. Tempu sta ta parse agradável. Então, Elson, dexa, da, dexa bu fala ali, ok? Dulce sta ku nos. Olá, Dulce. Olá, Miguel Semedo. É modi, tudo direito? Leon, nova música que tá saindo, que tá saindo. Deixa, já fala lá que música que tá saindo. Andrade fala, ya, não, mas lista 30. Lista 30. Então, vai mar, mo. Vai mar, vai mar, vai mar. Mar faz bem para a alma. A minha hoje está na casa ainda. E nunca foi pé fora de casa, mas já já anda dar uma volta também, tá hoje a mar. Toma banho, chepa, mo. O que é que eu estou fazendo aqui? Ah, ok, tem que fazer isso. Pessoal, mora em está. Eu nunca fazer live, tem uma semana sem fazer live. Estamos já cá, estamos já cá, estamos já cá que existe na português. Doutor, oi, tudo bom? Carlinhos, bom dia, primo. Tudo bom? Para ali vai um abraço de França. Merci, uh, salut tous qui sont en France. Uh, uh, je suis heureux pour, uh, pour vous être avec moi et vous sont bienvenus. Ai, direto. É mori, go. Kuzê ki sta fladu, go. Marisa, oi, oi. Marisa, qual é, menina? Sta perdida, yo. Kuzê ki sta passa? Da fala la, mina. Camilo, hoje bu sta fala di kuzê? Hoje não sta aberto. Nhos pode deixa ali kuzê ki nhos kre pa nu fala, nu ta fala, ok? Nhos comenta à vontade, nhos desabafa ali, nu ta lê e nu ta faze comentário sobre kuzê ki nhos kre, tá bom? Barbosa, qual é? Qual é? Tudo bom, Barbosa? Lopes, olá. Gomes, tempo pouco. Tá, tá entende, tá entende. É normal, né? Tem que sempre te jogar com o tempo. E tempo é uma coisa muito, muito tempo na vida também. Não tem que saber jogar com o tempo. Já tem que saber organizar para para fazer tempo. E tipo, às vezes não tá, não tá, não tá perde seu tempo no trabalho, mas nunca teria tempo para coisas mais essenciais na vida, deixa eu ver. Mano, não até gasta nosso tempo para coisas que eu penso que, sei lá, que ao fim e ao cabo é, é que é tão importante, é que é mais importante. Mas é, é importante para ter no ali também, para hoje se nunca está no trabalho, se nunca gasta tempo no trabalho, nunca tem fim de mês, que é para não comprar roupa bonito, que é para não pagar conta fim de mês, que assim é. Então, é isso. É tudo em investimento. Marisa, já começa um job num salão, então ainda nunca pude, pude organizar. Ah, ok, parabéns. Então gosta de ser independente, gosta de você trabalhar num salão. Já, já estou na mais responsabilidade, né? Ele assim acabou que está fazendo. Uh, brinca, para morrer também. Nunca está muito para com. Ou não? Oh, Cleise, tudo bom? Voz mora que está. Voz sta li. Bu ka odja li? Axu ki na ka sta 100 pur sentu sima nhos ten abitu di konxe nha voz i pur isu tanbe ki na ka sta ta faze alguns vídiu ma sta ta rikupera. Marisa Marisa fla ya izatamenti oh no Pessoal nton nha dexa fla nhos kumenta la na undi ki nhos ta tekla di undi ki nhos sta pa N odja kes pessoas ki ta akumpanha na diretu es é di undi nhos kumenta la alguns dja N sabe ma prontu ka é senpri bon torna ripiti. Cleise sta na Suísa, Suísa, Suísa. Dulce sta na Luxemburgo. Elson sta na Lisboa, Kassen, Odair sta na Fransa, na Nice. Oh, Nice, N ten grasa ba konxe Nice. Tudu ta indika ma N pode bai konxe Nice. Uh, Carlinhos, Deus ta da-u midjora, mano. Obrigado, Carlinhos. Obrigado pa, pa es forsa, ya. Marisa fla ok. O kapa. Celestino sta na Marrocos. Marrocos. Celestino fla-m la kuzê ki ten di interesanti na Marrocos. Pa bo, kuzê ki ten más, ki é más interesanti na Marrocos. Uh, nhos tudu tanbê ki é komenta, nhos fla na nhos, na nhos sidadi kuzê ki ten más interesanti la na kel kau. Nhos fla li, asi nu ta ta konxe kes spasu la. Kuzê ki ten, kuzê ki é pa bai konxe. Pamodi ki bu sta la? Fredi fla, forsa senpri. Obrigadu, Fredi. Elson fla ma ten paródia. Elson, nton Lisboa é xeiu di paródia, nton. Uh... Marisa fla, ami li é nada nada. Nada nada modi minina? Mo ki nada nada? U kapa ka? Abo ka pode ten nada nada la. Na tudu sidadi, na tudu país ten kuzas ki é interesanti. Dexa-m sabe la kal ki é más interesanti la. Elton Furtado sta na Xina. Uau! Xinês. Mi ka ta papia xinês. N ka se ki língua ki bu ta fala la ku kes otus pesoas, ma xinês acho ki é difísil di prende. Elton fla-nu li, foi difísil bu, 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 bu adapta na Xina ou nem tantu? Andrade fla, ten novu bar di xixa ki ta abri dia 14 na Kasem. Kuza finu, minis. A ve, dja N oi ma la é paródia so. Sa ta abridu bar txeu. Odair fla, li ten mar ki Paris ka ten. Oh no, é si mo. Nice, Nice, por isso ki N kre bai mo. N kre konxe Nice mo. Oh, Nice, N ten ki bai sim mo. Ah, Elton fla, bu é difísil. Ah, é, ué. Pamodi? Pamodi ki foi difísil? Pamodi língua, pamodi la é grandi, pamodi pesoas é txeu, ah, xepá, pamodi kuzê? Hábitos di alimentason, ah, kal ki foi? Pamodi ki é difísil? Dulce Gomes, Luxemburgo é um país pequeno, em poucos dias vês tudo. Podes passear, há muito espaço verde, enfim, não temos muitas coisas, mas de, dá para fazer algo. Ya, pa kel ki ta obi di Luxemburgo ta fladu ma é organizadu, ma ma ten un bon ma ten un bon estrutura em termu di organizason, ka si me saneamentu, ma é linpu, ka si. Isu ten ten tudu a ver ku kultura di pesoas i propi personalidadi i edukason. La tanbe por ser ka ser grandi é más fásil bu organiza i i pesoas i óras ku bu bai pa un pa vive na un lugar ki ki é linpu ki ki ta atxa pesoas edukadus ô ki ten un ábitu dja é difísil bu bota un lixu na txon é difísil bu ka kunpri kes régra ki la ten nton bu ta kaba pa sigi sa ntende i isu é bon. Marisa fla Massachusetts é más pa universitáriu universitárius. Ah, ok, Massachusetts, kes nomi difísil li N ka ta konsigi fla mi na. Nton, Manchester, Manchester, Manchester. Esse Manchester. Carlinhos fla bu trabadju é fundamental, dizabafa, manti vida di manera kultural. Deus ku bo. Obrigadu Carlinhos. Nta tenta o máximo ser kada vez más livri i assim puder traze nhos kuzas ki realmenti nta. pensa. Nes mumentu nu sta ta lé un livru txoma kel-li, O Código da Inteligência. O Código da Inteligência, de Augusto Cury. Hoje né, uns X página. Es ali com ter voz, não ta fazer txeu vídeo, então lê mais txeu. Mano, tem alguns vídeos para mim edita também. Já já ta publica alguns entrevistas, ok? Uh, Celestino fla, ali ten txeu xá i kuskus marokinu, ten universidadi di grasa pa tudu algen i língua é fransês. Oh, mos, ko fla nta studa la, mo. Kuskus, ya, ten kuskus, kes kuskus diferenti, né, ka di sima di nos ki é kel kuskus asi, la é kes kuskus tipu arroz ô tipu xeren, kel ki nu ta kel formatu si. Ya, N kustuma dja N dja N kustuma kume kuskus marokinu. Dulce, é isso. Celestino, li ka ki fazedu novela di Jade e Lucas, N ka sabe si bu ta lenbra. O Clone, né? N odja kel novela la son. Realmenti é un di kes novela ki más más marka-m na Cabo Verde, sobretudu é interesanti. Acho ki há muito inda sa ta acompanha novela, ma kela N odja por acaso. Tinha un bon trilha sonória, trilha sonora, até nu tinha un CD original mesmo di kel novela, di só di músikas di kel novela. Ya, nton dja N dja N sabe nhos é di undi, dja N sabe kuzê ki ten la di spesial, ka si, na nhos país. E agora, ku nhos ki sta distanti, nha ma maioria di pesoas ki sta na live ka sta di Cabo Verde. Kuzê ki nhos ta xinti falta? Di kuzê ki nhos ta xinti falta di Cabo Verde? Nhos ki sta fora, kuzê ki más ta da nhos sodadi ora ki nhos pensa Cabo Verde? Elson fla ma sabi ku é Lisboa. E ta fladu Lisboa é é paródia, ka si? É ka si ku fla? Nton, quem não gosta na alegria? Quem? Marisa fla mi ta xinti sodadi di ka di mar di Cabo Verde. Ya. Cleise fla mi ta xinti sodadi di calor e morabeza. Nu tene tanbe Giovenilson ku nos. Ser ben-vindu, manu. Tudu trankilu. É ma odi sta li, sta li ta bai, sta li ta bai ta fala ku kes pesoas ki sta online li. Dja nu sabe di undi ki es sa ta tekla, dja nu sabe kuzê ki ten di interesanti na ses país. Gosi nu sta spera pa es fla-nu kuzê ki es ta xinti sodadi di Kabu Verdi. Andrade fla kel bon groginhu ku torésma. Ah, Andrade ta puxa, né? Kevin Lopes fla Tarrafal. Kevin, bu sta na Tarrafal ou bu ta xinti sodadi di Tarrafal? É só un paxon ki pasa na mi. É só un paxon ki pasa na mi. Cleise fla kel bon bolu di mel tanbe. Ah Deus, ta xinti sodadi di bolu mel? Au bolu mel ka ten la? Elson fla sta na sangi oh no. Nos kabuverdianu nu gosta di sabura, nu gosta di kuza sabi. João, tudo bom? Ele fala, ya, minis, tudo dretu, ku nos, CV e más, CV é más sabi. Claro, sima ta fladu di undi ki nu ben, nu ta xinti sabi, ka simé? É só na nos téra ki nu ta xinti sabi, ok? Celestino fla sodadi família, kel katxupa é un grogu si, kel kalor umanu ki ten na CV. Oh no! Cleide fla não, li ka ten bolu mel. Ah, ok. Alson fla sodadi zona Lima, Lima, oi di Eugênio Lima. Estão a bater na porta. Mariana, kuzê, também ta txora, também ta txora. E kuzê ki kontise? Ah, N ten telefone okupadu, ka djola ku ben? N ten telefone okupadu, ka djola ku ben? N ten telefone okupadu. Elson fla, manxi la kria la ti. Nha 13 anu. Ya, realmenti ta da sodadi mesmu. É pa voita, mano, é pa voita sempri ki pode. Horas ki pode, voita pa mata sodadi. É sempri bom regressa terra undi ki nu nansi i kria. É si mé? É sempri bom be mata sodadis. Sa ntende? I kenha ki ta vive lonji, ya, é komplikadu, mas tipo é nesesáriu pa pa nu realiza u ki nu ta dizeja txeu bes. I nos tudu nu sabe ma ma Kabu Verdi inda ka ten oportunidadi pa tudu pesoas. I si nu pode sai senpri pa fora i dizenvolve la i puder la konsigi meius pa nu realiza nos sonhus, nu pode senpri volta pa nos tera dipôs. Tera di nos. Ba oui. Ka si ki fransês ta fla? Ba oui. Elson fla sta 14 anu ka ta piza kel txon la. Elson, abo é pa da ku poku djobe. Abo dja ten más anu la ki li. Ravan Ravanelli fla CV muito sabi dimas. Oh no, Cabo Verde é sabi, Cabo Verde é trankilu. I N ta admira pesoas ki ta kritika txeu Cabo Verde, ma pesoal Cabo Verde é un di kes maior sitiu di mundu, midjoris ki N konxe. A sériu, pamodi imajina. Nhos ta odja lugaris, pur izénplu na Europa nhos ta anda nhos ka ta atxa nin porta di kaza abertu. Nhos ta anda na Europa nhos ka ta odja ningen ta kunprimenta, ta toma bensu. Nhos ta anda nhos ka ta odja, é difisil nhos odja é difisil nhos odja pesoas Tipu, ta vive sen txeu preokupason. Ma na Kau Verdi nau, na Kau Verdi si nu rapara kazas porta abertu aves, na alguns lugaris otus dja dexa di ten kel abitu la ma kaza abertu, pesoas na porta kaza ta kunprimenta vizinhu, dja falta un asukra dja bai na kaza vizinhu dja pidi, dja falta un fós dja bai na kaza vizinhu dja pidi. Oji N ka kuzinha aros, N kuzinha katxupa, ok, nha vizinhu. Tene ka tene katxupa e ka kre e ka kre katxupa e kre kume aros e ten pidi un bokadu di aros la na nha kaza. Nton kela é kuzas ki ki ten na Kabu Verdi. N ka sabe si inda ten na serra na tudu lugar mas N ta lenbra mi inda li na na nha zona nu ta faze isu. Nu ta fazeba i ati inda nu ta faze. Ten vizinhus gosta di si na kaza pur izemplu kuzinhadu i ka sta aros N ta bai se kaza N ta toma aros. N ta ben ku el. El el é mesma koza, bu sa persebe. Aves nu ta kuzinha un kumida, nu ta nu ta poi na tijela, nu ta leba kel vizinhu. Nton, kel-la é é kuzas ki ten na Kabu Verdi, ki kabuverdianus ta faze. Ka sabe si la undi nhos ta vive ten, xepá. Elson fla, ya, mas N ka ta skese di la nunka. Benson so la buraka. João, É pa ba CV manenti sabi dimas. Cleise fla, Nu ta da valor nos tera so ora ki nu ben Europa. Minis la tudu ku vontadi ben es ka sabi ma li kau é mau. Elson, Bo é di ki zona propi? Ami é di zona Tarrafal, Tarrafal di Santiago. Zona norti es ta fla. Cleise fla, Santa Cruz ti inda ten kel go, N sabe nos la é umildi. Oh no Cleise, é di veras, un bes, un bes tinha mas, un bes era mas, nu sabe sempre ma un bes era mas. Nu ta oja na kiston di di pesoas, si un pesoa gosi falese, nu ta Kumunidadi ta djunta, ta bai vizita, ta sta la dias, ta ntende? I kel-la é sô kabuverdianu txeu ki ta faze. Ya. Txeu bês. Pode ten país ki ta fazedu más ki nos inda. N ka ta julga, má N sa ta fla kel ki N konxe di Kabu Verdi. You know? Elson fla nha mudjer di la. Bu mudjer é di Tarrafal, mo? Então sa fixe. Parabéns. Ilma, saudade bo tempo pouco. Olá Ilma, tudo bom? Seja bem-vindo à live. Elson fla, nhas irmão também é di la, txon bom. Ya, txon bom, ya, txon bom é di Tarrafal. Hello, pamodi ki mi no li manda mensaji? N responde kel mensaji li pamodi mi mensaji ki mi N gosta li ten ki sabe pamodi. Olá. Tempu ki kura tudu. Oh, é bo, eu não olhava. Certeza não tá. Ah, Ilma fla-m, Qual é notísia? Ah, notísia hoje é conversas abertas, é bate-papo, pessoas ta fala, N ta, N ta lê comentário. Crazy, N kre sabe un kuza, modi ki ta fladu kon kokorota na fransês? Xê pá, arroz kemadu? Ah, N ka sai fla-u, ma ah, kokorota é kel restu, é kel arroz ki ta fika na, na sentu panela ki tipo ki arma kema si. Fransês sabe ma arroz ta fladu riz, du riz. Agora, du, du riz grillé? Peut-être. Bon, ka bu, ka bu buska. Sa pensaba fazer un kuza gosi. Ah, ok. Sentimento dói no peito. Ya pessoal, não tenho mais nada para vocês dizerem. Então digam no comentário. Vamos lá, nhos fala, ta comenta sobre o que nhos escreve no fala quase. Agora sim, gosto de saber a maioria de, de que pessoas ta tecla, que que nhos tem de melhor lá, que que acham de Cabo Verde. Cleise, yeah, talvez é isso mesmo. Merci. Cleise, 800. Trop drôle. Bu ka pergunta francês pa pergunta a mi. Abo la Suíça nhos ta fala francês ou não? Abo la Suíça nhos ta fala francês? É mo que es ta fla? Au. Sofs, boas horas, Sofs, tudo bem? Sta fladu munti kusa, li sim dja fladu munti kusa, dja fladu quem é. Dja nu sabe di undi ki pesoas sa ta fala, dja nu sabe kuzê ki es ki ten di di más interesanti na undi ki es ta vive, dja es fla kuzê ki es ta xinti sodadi di Kauverdi. Boku di xous, más ki un fransês ta fla. Ai vida, você numa boa, rindo à toa, totoloto nacional. Cleide fla, Ya, mas isu N ka sabe, foi un kuza ki pasa-m na kabésa gósi. Sima Cleide, pasó na kabésa, bu ben pergunta-m ami, kauverdianu ta vive na Kauverdi, kuzê, mo ki ta fladu kokorota na fransês? Nome é arete, mas kontu fransês ta fla. Daniela, boa tarde Anilton, boa tarde Daniela, ser bem-vindo à live e deixa o teu comentário. A nós é mais. Sabes, kel parte cocorota lá, nunca percebe. Tipo, eu falo que que está falando, que tá falando cocorota na francês, você entende? Eu falo, mas tá falando, mas um arroz na francês, tá falando du riz, mas talvez tá falando uh, du riz grillé. Je sais pas. Ma, nunca sei se tem algum nome específico para aquela. João Pereira, cocorota tá falando ri grimé, ri grimé. Ok, mais uma opinião ali, Merci, João Paulo. Salve-se, Guatari. Guatari em francês. Daniela, manda uns emojis. Ai, pessoal, é interessante, hoje. Nhos é bué trocentos. Uh, Elson fla, mo ki ta fladu na português, subi, subida, sob. Baza. Agora pessoal, mo ki ta fladu kela? Nhos responde na komentáriu. Subi, subida, Sores, baza. Mo ki ta fladu na português? Jorge, boas horas. Tudo bom? Seja bem-vindo. Quem que ta responde igual? Subi, subida, Sores, baza. É só um paixão que ninguém ka ta sabe. Ai, chama quem que ta di primeru e kenha ki ta txiga ao proximidadi da frazi ki li foi feitu pa Elson Andrade fla modi ki ta fladu na purtuges subi subida soris baza ami na nta ta pensa manenti tanbe só fla subisti roxa agua ta kai só bo sta na trosa ku purtuges djobe subisti roxa. Água ta kai. E agora kel água ta kai la é kriolu, não? Bem, existe sores na português, pode dizer sores, subir, subir a subida, não existe em português subir a subida. Subir para cima, mas tipo, subir para cima, tipo, não, não existe subir para baixo, claro que se for subir é para, se for subir é para cima, né? Subir para cima, sures, bazar, bazar aqui não fica bazar, fica tipo de e ah, sores. Cleise fla que é subi uma rampa e fiquei suado. Boa, pode ser. Elson, é fácil, minis. Modi ka nhos pui berdianus na vergonha, favor. Elson, isso ta pui cabo-verdiano na vergonha, então. Uh, João fla, esperar muito suor a mim estuda na Portugal. Ah, ok, estuda na Portugal. Interessante. Jorge fla, sobe a subida, suor, suor cai. Daniela fla, subir para cima até suar. Daniela também fla, dja N tenta. Ya, dja tenta sim, realmente bu tenta. Délcio, qual é? Tudo bom? Ganda Nilton. Pessoal, então, desafio foi feito aí por um Elson, ele fla, mora que tá falando na português, subi subida, subi subida, sores ta baza. Subi subida, sores ta baza. Quem quer participa, deixa ali no comentário. Elson, Elson. Ai, vida de rico. É só um paixão que passa na mim. É só um paixão que passa na mim. Então pessoal, ninguém vai responder? Elton fla, Elson tem dúvida, é por isso. Elson, Daniela, subir não é português. Subir não é português? Subir não é português, Elson. Subir, subir existe? Subir, subir. Sin, Edson, i poi la resposta koretu pamodi N ta sai, sinon nhos ta fika sen rezolve es enigma. Pa N konjuga verbu verbu subir. Eu subo, tu sobes, ele sobe. Não. E, yeah, subir é verbo, Elson. Eu subo, tu sobes, ele sobe, nós subimos, vós sobes, eles sobem. Vós sube. Vós sobes? Não, vós subes. Ui, vós subes. Ok, essa já foi a resposta. Eu falei, uma resposta é: fiz uma rampa a transpirar. Yeah, por acaso pode até ser. Pode até ser também. Vejo que pessoas não querem concordar com Elson, mas pronto. Pessoal, depois das lives, eles continuam a comentar, a falar sobre essa coisa. Ok? Vou ter que sair mesmo. Ficam bem. Oi, fiquem bem. Outro live não fala mais sobre os desafios de português, de crioulo para português. Elson, tá querendo para ali também, ok? Foi um prazer ter nós nesse live e sempre que Farman está online, nós bem, ok? Foi um prazer mesmo. Não também nos motivar, minha voz ainda que está tudo bem, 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 bem. Mas acredito que para a semana tudo se vá, ok? Nós fica reto. One love. A nós é Mari. Flala nós é Kenya, flala é Kenya. Você tem pouco música, mas que essa tudo.